Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Empat, 15 hari bulan 4 begulai enggau aku Bumawin. Atur mindah betagang ti belebas PKPB mengkang dipejalai berengkah 13 nyentuk ke 26 hari bulan 4 tu ila di Sarawak munyi ke dipadah sebedau tu. Sapit Kepala Menteri ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN, Datuk Amar Douglas Uggah Embas ba aum pengarang berita ninting hari pasal COVID-19 di Kuching madah ke perkara nya dipersetuju udah ti ngatur aum begulai enggau Kaunsil Pengelikun Menua Malaysia. Datuk Amar Douglas madah ke PKPB itu dipejalai nyengkaum di Pelilih Kuching, Sibu, Bintulu, Miri enggau Meradong. JPBN mega mengkang berjalai ke PKP ti terit agi ba kandang endur ti berisiko tinggi. Sehari tu menua Sarawak ngerikod ke 512 itik kes baru positif COVID-19 ngujung ke penyampau kes positif di menua tu manggai 21,960 itik kes. Hari penyampaunya Pelilih Bintulu ngerikod ke 120 itik kes, Sibu 99, Subis 80, Kuching 56, Miri 31, Kapit 30, Meradong 29, Serian 22, Kenawit 10, Samarahan 9, Serikai 7, Bukit Mabong 6, Limbang 3, Kabong 2, lalu sama silik kes di Asajaya, Bau, Belaga, Beluru, Julau, Seratuk, Song enggau Sri Aman. Sehari tu mega bisi dua itik kes pemati ketegal COVID-19 ngujung ke igip penyakit tu udah naban ke 135 ikut nyawa nakak ke diatu. Siti kluster baru ianya kluster Jalai Sultan Iskandar, Bintulu, lalu siti kluster ianya kluster Bukit Tunggal, Julau diketu ke sehari tu. JPBN mega madah ke timpuh PKPD ba Kampung Binyuk Baru mega udah tembuk sehari tu. Lalu PKPD berengkah di pejalai ke kemari nyentuk ke 27 hari bulan 4 ba Rumah Bajak, Nanggas Mawang, Julau enggau PKPD ba Rumah Nanggai Sungai Stok, Serikai berengkah hari sehari tu nyentuk ke 21 hari bulan 4 tu ila. PKPD mega dipejalai ke ba Pelapol Kuching berengkah hari pagila nyentuk ke 29 hari bulan 4 tu ila. Polis Sarawak bisi nerima siti report berkaul enggau status ba Facebook siku induk ti madah bisi nyediaka servis ngisi pom burang Enter Sarawak ngagai orang ti deka tama ke Sarawak. Komisioner Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail madah report pasal kesnya diterima kena hari 1 tu tadi. Ia madah ke induknya ngaku diri gawak ngau Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN serta ulih ngemendar ke peminta ngau bayar RM130 siku. Datuk Aidi madah lebuh JPBN berjalai ke pansiak ngayan ke sidak endak kalak madu atau ke meri pemendar ngagai orang luar mantu sidak berjalai ke sebarang pengawak. Ia madah polis benar berjalai ke pansiak pasal kesnya nita ke Seksyen 420 Palang 511 Kanun Keseksaan ianya ketegal nipu. Nyalai Datuk Aidi ngelalau mensia mayuh ti dekat ngisi Enter Sarawak ngisi bandur ti betul lalu enti dekat nemu ngau siliak pasal atur tamak ke Sarawak tau bertelefon ngagai bilik operasi JPBN Sarawak ngena lumur 082 443991. Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua JPBB Bintulu benung nembuk ke Palan Kuarantin ngau ngubat COVID-19 berisiko rendah PKRC ke-7 ba Dewan Pusat Latihan Teknologi Tinggi ADTEC Bintulu. Chairman JPBB Bintulu Jack Aman Luat ke mega Presiden Residen Bagi Menua Bintulu madah ke JPBB Bintulu begulai ngau Kaban Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Sing setuju Dewan ADTEC diadu ngau lengkas nyadi palan PKRC ke-7 ti dipejalai ke Upis Kerja Raya JKR. Dewan ini akan digunakan dengan secepat mungkin lah untuk menampung keperluan dan kita juga ingin mengucapkan terima kasihlah kepada pihak ADTEC yang telah pun bersetuju lah. PKRC Dewan ADTEC-nya ulia alai 200 katil pesakit ti dikemata penuh ari agensi ke Bekaul. PKRC Bintulu ke-6 BC ianya Dewan Suara Bintulu, Stadium Muhibah Bintulu, Taman Negara Similajau, Dewan Taman Sri Pelabuhan, Kidurong Inn, Ngawasan Inn. Naka kemari 762 ikut pesakit COVID-19 BC ba 6 PKRC di Bintulu. Berbangunnya Direktur Hospital Bintulu Dr. Davis John Raj nangkan mensia mayuh kelebih lagi orang ADTEC ngambil endak irau ke ngau penumbuh PKRC berisiko rendah bak palanya. Kebuah le pihak laban COVID-19 endak berampit baik angin, air kena mandi ngau megak endak berampit ari pengawak mindah ke darah. Mereka tak perlu nak risau akan dijangkit. Dan dia bukan waterborne, maknanya katakan orang mandi di sini, air mengalir, takut orang lain berjangkit, itu tidak akan berlaku. Dia bukan vector-borne, katakan nyamuk gigit orang sini, lepas tu gigit orang lain, mereka tak perlu nak takut kerana ia tidak merebak melalui nyamuk. Dia bukan airborne, orang berlalu di sana, takut oh, ada angin tiup, dia boleh kena itu, so itu pun tidak akan berlaku lah. Dan it's not also bloodborne, bukan macam HIV melalui darah boleh kena. Ia hanya droplet dengan contact. So yang paling penting adalah untuk orang di sini jangan datang dekat dengan dewan lah. Selagi mereka tak datang dekat dengan dewan, mereka selamat. Risiko zero. Mereka tidak akan berjangkit. Nya alai nembiak ADTEC ti diau ba asrama ke semak enda ibuh nangi sereta irau enggau pekara nya. Dr. Davis mansutka jaku tu lebuh ti ngabas Dewan ADTEC Bintulu ti deka nyadi PKRC ti ketujuh di Bintulu. Opis SOCSO udah mayar 15.77 juta ringgit ngagai 4,105 iku orang ti udah diketuka ari gawa di Sarawak berengkah ari taun 2020 nyentuk ke bulan 4 tu. Kepala Eksekutif SOCSO Datuk Seri Dr. Mohamed Azman Datuk Aziz Mohamed madah ke SOCSO seruran bejalaika pengawa ti beguna bendar lebuh ti nyediaka servis pengelikun rama ke rayat. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita udah ti nemuai meri basa ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya sehari tu tadi. Entara pekara ke bisi dirandau ba penemuai tu iya nya pasal ngatur Karnival Penjana Kerjaya Perkeso di Sarawak ti deka diatur kena 19 hari bulan 6 tu ila ti deka dipenyadika Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Berebak enggau nya, iya madahka 1.296 bilion ringgit udah diberi ngagai rayat Sarawak ngena chara meri gaji, ngambi orang gawa enggau nyediaka skim pengelikun rama orang gawa ngatika diri nengah pakej penyungkak ekonomi ti dibantaika perintah besai berindik ari pengekai COVID-19. Projek nyeruri jalai tama ngagai pendam Kampung Pengkalan Lutong Miri udah tembu nyengkaum nganti sebagi ari jematan kayu tebelian ti udah manggai 51 taun dikena nyaga pengelikun enggau pengelantang orang ba kandang endur nya. Menteri Pengangkut Datuk Lee Kim Shin madahka projek ke beungkus RM100,000 nya dipejalai berengkah ari 11 hari bulan 1 nyentuk ke 10 hari bulan 3 tu kemari ngena saup Majlis Bandaraya Miri. Projek khas untuk ini. Ya. Dulu sini rumah itu kayu semua dan jambatan dulu itu kayu tu memang sudah belian, ya. Iaitu banyak pun sudah buruk lah. Iya ke mega Kaban Kaunsil Nengeri Adun Senadin mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngabas tabak projek nya. Berebak enggau nya iya minta Opis Parit enggau Entali Ai Miri ngelasi patik Sungai Semak Kampung Pengkalan Lutong ngambi kandang endur manah dipeda. Projek ngaduka parking kereta Rumah Gaung di Sekuau, Sibu ti beungkus RM210,000 udah tembu digaga. Parking kereta panjai 80 meter enggau besai 6 meter sereta ngaga pagar nya ngena agih belanja ari Projek Transformasi Menua Pesisir RTP Kaunsil Negeri Tamin taun 2020. Sekarang kita telah membuat tempat letak kereta sepanjang 80 meter dengan lebar 6 meter. Dengan skop kerja ada piling dan bergantung. Iya mansutka jaku tu lebuh ke nemuai ngabas projek RTP Dun Tamin di Sekuau. Orang ba kandang endur nya mega berasai lantang ati laban kandang rumah panjai sida digaga semak kandang ti bebukit. Asai ati kami serumah chukup gaga laban lama deh nganti projek ke baka tu datai ba kami. Chukup gaga meh meda projek tu kami bisi enu parking semua. Projek nya ti dipejalaika Opis Kereja Raya Sibu tumu tembu kira sebulan ari timpuh ke udah diletak. Empat buah ruang bilik nadai endur diau agi udah rumah sida ba Kampung Tabuan Melayu, Kuching angus pagi tadi. Penerang ari Opis Bomba madahka dua buah motosikal mega angus kelimpah ari dua buah rumah angus 10%. Opis Bomba nerima kangau pasal penusah nya urung pukul 8 pagi lalu api mujur dipadam 45 minit udah nya. Operasi tu diketuka urung pukul 9.20 minit pagi. Pun enggau penyampau pengerugi ketegal penusah tu agi dipansik. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke lemai tu. Anang enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin COVID-19 ba MySejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.